Helo, a diolch am glicio draw I weld y fideo yma ar fy sianel Crefftau Maes Meieri. Ar ddiwedd yr rhan gyntaf o'r fideo ar incio, fydda'n goses I hwn I chi. Mae e'n un o'r pethau rwy'n mynd I ddangos I chi yn yr ail rhan. Incio mewn botel, melyn, oren a coch rwy'n defnyddio ar gyfer y darn A6 yma, a teclyn bach arbennig. Sbotyn bach o'r inc ar yr mat ac yna ffwrdd â fi. Yr un maint o bapur, yr un inc, ond tro yma rwy'n defnyddio teclyn gyda llaw yn lle un gyda batri. Y tro yma, cerdyn, maint a 5. A dim ond rownd yr ochrau mae angen mynd y tro yma, gan mae mat tu nôl llun arall fyddai e'n creu. Ar ôl gorffen recordio, fe benderfynais falle bod angen dymer yn fwy o inc ar y llun rhag ofn bydden I am trimio peth I ffwrdd. A dyma beth dwi wedi wneud. Byddai'n gwasau chi mewn fideo arall yn y dyfodol beth dwi wedi wneud gyda'r rhain. Gobeithio bod chi wedi mwynhau ymuno gyda fi I weld beth dwi wedi wneud heddi. A mae eisiau fi dweud diolch i'r person wrth y camera, o'r sianel George Boys.